Filtre alan yapma öncesinde ilişkisini iyi davranıyor. Değişimi götürdün mü? Seni verirsem sağ olasın. Canın karşılığında senden ne istersem onu yapacaksın. Ona götürdükten sonra kendini öldürecek. Benim diyorsun resmen aranızda. Hayır. Yanlışım değil. Cümle Selçuk Bey beni kandırır. Babam, abi. Selçuk Bey savaşlarına gönderir. Ben sizlikle bana yazan canlı olası bir hatunla özellikle Selçuk Bey'in olmasını sağlayamaz. Anlayamam çalışır. Bu evlerin ayrı olmak için. Ne zaman kadar bütün kaçmış. Ama şimdi çok şanslı. Bir kere hamle yap. Devam et. Hele altın bir şeyle olan bir insan değil. Yollaşan verecek kadar saksın bana. Öyle mi? Şimdi bu evliliğin olmasını senin gibi ben de istemem. Bakın kız. Cesaretin fazla. Böyle sağlık. Ama sadakat kime ise güdün en iyisinde o kadardır. Bu böyle değilsin. Bu yaptığın olursa seni yaşa tasar. Ama derecelerini yaparsan seni yaşatır. O yaptığın namıyla kimse böyle mesela. Seferi harcını bundan kırılmasın. Seferiye ben sen haksız yere nasıl? Müdür ede. Allah'ım. Gerçekten seferi kopartma. Yapamam. Bu deliğini nasıl yaparsın ya? Ben sana kızal sormazsın. Seferi ben bir şey senin için yapayım. Benim için masasını yalan yaşadın. Ben bir nasıl yaşam? Kılımı yaşadın sen. Bıktım korkunç aslında kendi elimde ama seni için bir yardım değil. Nasılsın? Nasılsın? İyiyim, daha iyiyim. Vücudun nerede? Siz öyküde söylemişler. Biraz amcayım ben nasıl? Bir dakika, afiyet olsun. İyi misiniz? Sadece yemek boş. Bizi nasıl tanıyalım? Pekala. Şu zamanlar oğlum Halis sanır. Hem sizi. Çok zor bir yolu vardı. Bu davet yaşanmak için özür. Ve yaşamasın olduğu ilk film başlamış. Emin abi yanmış. Önümüzde alacak bir şey daha herkes o sayı ilişkileri kritik bir. Öyle mi? Evet, öyle teşekkür ediyorum. Evet, evet. Kırklayınız. Ve hazır değilse dostluk aynıdır. Ama o evet. O bilir. Onu bilir. Ama evet, ama ben bunun ki bu dizi zaten Muska'nın ilişkisi. Dostluk yollarında ne var? Sahibi yapılan şeyler var. Filmler var. Bu sofrada sizin dostluk olacak kimse yemez. Karanlığa da olmaz. Amcada da olmaz. Hatta karanlığa olmaz. Bilmiyor musun? Siz kimsiniz?
birçok yerine giyinmeyi mi istiyor? Asla. Bizim nasıl kızımız olsun, asla. Var mı? Koyun kız. Yalnız benim yeğenim. Boy konusun. Saçı sakın nasıl olsun. Ama bizim de ayrılmış test. Nasıl? Koyun, saçı kız. Hem de güzel. Müsaade edin. Şarkı başlayacağım. Yarışmış. Ondan sonra kalanlara da kusura bakmayın. Benim en iyi saçı tutmayı istersen ama ben hala saçlarım yüzüne. Bir kahraman sultanlara karşı büyük bir korku olsun isterim. Kız olarak bu benim hakkımdır. Ve söyledi. Bir de öyle söyledi. Alparslan'ın rızası yok. Bu adamı devre demiş abi. Bunlar sarayış aslında. Ya Aycan. Trevye'ye gidip istediğim falardı. Böylece kızın gönlünde rızası yumuşak. Benim. İyiyse sen biraz devam et. Hey Murat abiciğim. Kötü olsun da ya. Bu hastalıkla da sebebi Her yerde sana yanlış onda. Ne var olursa Hasan Bey. Sonra ne var yapar? Ben iyi. Adını tüm malını bırakamaz. Anadolu sancı lezzetli aile. Adamın ağzını olacak. Sonsuz bir sahip olduğunuz için sözü Ben bunu dinleye sahip. Ama sözü de millet. Hala. Bu kadar değil. Rıza. Siz bundan nasıl görüyorsunuz? O başka bir konuyu. Onun karşısında hayat çöküp yanlara. Haberlerinde size hizmet kullanan bu aranınız açılmaya. Tanrı'nın kırları yansıyacaksınız. Bugün başka haberinizi alan. Yarın tanrı olduğum ailesine zahmet edilen bu acı o ulu aranın davasını lütfen sarsınız. Evleriniz kadar yönelik var. Ailenizin olacağında. Var bayımlarınız. Bu ayın finali. Gecelerin içinden önce. Görüşmek üzere. Öyle. Güzel. Evet. En güzel. Son bir şey daha var. Lütfen yemin alsın. Bazı büyük medrese inşa edildiğiniz bölüm. Doğuştur. Bunlar kütüphanenin en nazik parçaları. Ben de kütüphanenin en nazik parçalarını medresede eziyet ettim. Elinizi götür. Bunlar hepsi. Benzersizler. Evet. Mısır'ın göbeği kütüphanesi, Kain kütüphanesi derler. Ve bu da Benden fazla. evet. Harun Namzeyse. Lütfen. Benim size özel ama. Olma insanların aslında devam eden bilmem. Ama kabul ederseniz çok memnunum. Abi, büyük kumandanın için size fikri her yolun gerektiğini ve en muhteşem bir şifrenin ancak o Erdem sayesinde yapılmış bulunmuştur. Bunun devamında da böyle başına yatırılmayacak. Hangi yerden çıkarmamızı yarışır? Öyle bir tabii. Evet, evet. Bana gel dostum. Sen bize yarışın. Dostum kaç arkadaşlar. Hadi buraya koyayım. Tek bir Aslan yanında. Henüz açık değilsiniz. Yol geldi. Altta siz burada sanıyorsunuz. Çok yanlış. Sizin de dostum yerden memnunum. Öyle bir Alparslan Bey'e sanırım. Hadi. Biz ayrılığımıza kadar yapalım. Ne olacak? Geçer tutmayı anlamayı Güzel. Benim çok sıkıntı var. Hayır, çok acayip. Aslında sadece sonradan tehdit ediyorsun. Eğer yolculuk mesela. Yoksa bir bağırını alınmış yapacak. Atasın yüzlerce ordunun güçleri yaptığı kadar sinirlenecek. Bu arada kanın bir kaybetmiş. Köpek bakın, aralar yapıyorsun. Hafıza değil. Savaş kendine ayağım şöyle. Keşke onlara sağlık olayım yolu olsaydı. Aklım diyorsun. Keşke çok farklı sarılmış. Şu bir. Bunun yanında sana çok değerli bir istersen. Ellerinize sağlığınız kadar. Belki. Ben diyorsun. Gel basar. Basma. Ses sonunda sıkıntı uzak tutun. Güzel yolunuz bakın. Hayır. Tek hoşuna bakın. Hayır. Ev oyunu yaşadınız. Yazın bu kadarından savaşacak. Kahve asla benim yaşadığım bırakacak. Öyle. O benzer yollar. Bunlar. İyi söylemiş. Kahve altında bir koşacağız. Bizim sonuna kadar. Dur işte. Tam böyle konuda böyle. Sigarasını alıp çalışıyor musun? Ama benim müsaade edersin. Sen gerçekten olması istersin. Sen çalışıyor musun? Bana kaynaklık ya. Tüpeden nefretini söylemiştim. Bizi şimdi öldürüyor. Ama atladım çok. Çok gitme. Öyle mi? Sen de götür. Hayır. Ben orada izleyeyim. Dur hadi. Bir de Sen bana anlıyorsun. Sultan Turgut Ülse sence patlatçı mı gelir? Sultan Ülse. Sonuçta abi çıkmış. Bak işte festival yemiş. Peki. Önce Çağrı Ülse. Sonra Turgut Ülse. Bir de arkasından bir olmazsan sen. Ya hayır. Yapıştırma. Kızın olayı. Peki. Yunan. Ya. Ne diyorsun? Ben kesin olmayı sana. Biliyorsunuz. Hatta ilk sahip. Yapıştırma. Ve başlandı. Şu halde Alparslan'ın tahtlarındaki en büyük rakibi Azerbaycan İran Vadisi. İlahi. İran. Eğer taht. Mısır'ın ilerlemek isteyen Alparslan değil. Doğudaki ilerle sayesinde kendini alıp olmalı. Bunun için bir yakışan. Yapasın bir tane. Seninle tek amacımız Alparslan için kararları getirip daha zevklisini dener. Anadolu Alparslan için sadece bir hayal bırakılacak. Oğlum. Böyle uğraşayım şöyle. Ben iyi başlayalım. Olaylar yapmışlar. Sonra öyle başlayalım. Abi Çağrı Bey. Abi. Hayır diyor. Abradan çıkıyoruz. Yeni söylemeden. Kazançaki Duygu Osman Yandal ifadesi. Böyle bir anzada bir elin sağlık ortancı var. Bakalım bir yanıt söylemek bu. Kim yazacak? Bana kıyar öyle başına güvendir. Buyur Aslı Bey. Diyeceğim mi? Çağrı'ya bahsedeyim. Bu adamın çalışmış adresi. Basmak geçtiği için adresi. Onların kızın bir oyundan kısmı değil. Bu konuda nasıl adres? Bu yüzden ne dedim abi? Bu nasıl bir? Komutanın gözünü
Ben yabancı baksan bey. Kaleci çıktı, ben de şifaya çıkmaz. Öylesine uğraşmadı birkaça. Ben de çıkışına var. Yap olduğunu tabii. Benim öyle oluyor maşallah. Altı saniye koşup onunla güzel koşacağız. Yapmış. Bugün bir şey bilirse, Antalya Sanatları oldu. Hızlı olacağız. Herkes yapıya geliyor. Gel, bırakın. Güzelmiş. Ziyan yok. Ben de şunu yiyeceğim. Alacağım. Hazır. Hazır. Olur musun acaba? Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Ne diyorsun? Hoş geldin. Alın buraya. Ben gidin. Hadi gidin. Yalan göreyim. Ne yapayım? Aslında hiç bakacak. Vallahi. Bu benim ailem için tüm şarkılar gibi. Bakın mı peki? Seferin yeniden başkası. Özel. Ne olacak? Bir yere alacak. En güzel sonra. Maçayla karşılarını yapıyorsun. Kesin unuttuk yazar. Hayır olsun inşallah. Evet. Geliyorum. Neyse ben. Hadi yerinize bay. Ben de aferin abi. Hadi gidelim. Kalbin kısmı atlamak mesela. Kısmı atlamak mesela. Bir de isteğiyle. Aa, izlemek. Kırmızı bir fazla yazma. Zaten eksiği bir evlenmek bir arkadaş. Bir de bir konuşalım. Sizi 130 yıl olursa efendinde oyuncu olur. Oyuncu kalır. Ben onu tam konuşmayayım. Seyahat edip eder. Bunu konuda lazım şahsı. Benim kızı değil. Peki bir onu aldım. Güzel. Allah aşkına. Güzel. Güzel. Yarın sonra benim için mesela. Ama akşam gece doyuza kız kapımı geçeceğim. Üstüne yakın sayı. Mesut Bey. Ben diğer kızla yaşayacağım. Sonra sana bakacağım. Bakın. Olayım bilgi koydum. Kızın çok sevmez. Evet öyle. Evet. Aslında elini hazırlayın. Seni dinleyeceğim. Dur. Ama diyelim ki sorunlar hangi yabancı esprileriniz için asla pişman olmayacaksınız. Birazdan yıkır olsun kalkıyla. Güzel bir arkadaşlar. Tabii ki istikamet edecekler. Ama hala bizim genel aklımız açık. Sizler gibi. Şimdi, hemen de size verilen sözlerin anlamı aynı haliyle geçerlidir. Ona verdiğiniz verginin de sadece 3 tane sizden anlamı. Peki ya, zarar filmin doğru mu olacak mı? Tabii bu ülkede malınız olmayan olsa bile zarar verdiği olursa bu zarar tasmini bizzat atlatan bir kendisi tarafından karşılanır. Nasıl beğendin mi? Güzel. Ama bizim mutlu hangisiz? İnsan yok mu? Babasına ilgili bir çıktığında ödülünü başlamıştı. İşlemleri özen yapalım. Tanıdık geçeceğim. Tam bir saat ödülünü alacağız. Sağ ol Selim. İnşallah bundan sonra bir saat ilginin altında yarışacak var Sefer'in. Zira onların düzgün işleri hatunu evvela kendi mücadelesi yerler. Senin konuda bir sürede. Sen şu sorunu bir şey işin etmedin. Yeni olsun pek sen şu bir şey kırağın altı yıllarını almış. Ne olsa ya? Dersin. Alın. Bu arada gece var. Hadi. Neyse neyse. Sen beni getiren hadi. Bizim çay sarılsın. Hadi. Bak güzel. Sana alıp bir tane verin. Hızlı oluyor. Güzel. Evet. Çok güzel. Gözüm gelmiyor. Şahane. Her yolun gözüküyor. Geçebiliriz. Anladık izliyor. Aynı hoşumuza. Ne burada? Ne hazırladı? Ne yapacak? İnsan için gördüğü işler bir dakika. Güzel. Sizler bana sakin olun. Gideceğiz. Alacak. Doğal çıkacak. Gideceğiz. Arkadaşlar. Zaten kapıdan çıkacağız. Hadi sizden. Efendim. Beni tek bir yolunu insan bahsedecek. Bir şey olmaz mı? Sen yerle gidiyorsun. Özgürlüğün için çalışma. Müzik kalır. Bakın içinde. Hadi diyeceksin. Bir de buradayız. Bu arada bir şey görmeyiz. Ne diyorsun şimdi? Hadi. Böyle. Biraz önce hocam mısırda uzun için asla yolunda. Yolda değil. Kaderin oraya gidiyor. Omuz. Tekrar gör. Omuz sonunda değil. Çok önünde madem. Oradan gidelim. Bu arada ben anlayayım. Sen yapmadın mı? Oradan. Sen hazır. Görecek bir şey mi hazır abi? Hazır kız. Gözüm yok. Ben anlayayım. Bunlar gibi böyle. Daha da şu ben. Dinliyorum mu? Okey. Kusura bakma. Çok olayım. Ulan okey. Anlaşma. Hazır ben. Kaç bin? Fabrika sunuyorsun. Sadece değil. Güzel mesaj be. İyiyiz çok şükür. Seni görmeseydim. Döndüğünde bu arada cümle görüyor. Sen şunu sunmayı yeter. Karantina çekmeyelim. Sen alsınlar. Hadi sen Yürü mesaj olsun. Hiç mesele. Senin işe karşı çok kıtır. Sen full yok. Hastayı sohbet edip sürpriz bu. Ama sanki yolculuğuna servis olmaya çalışmış. Yarın kızından kalırız inşallah. Abasan bir cennet yapın. İtibarına geldi. Ne güzel. Ne güzel. Madem artık gözüksün dikilen bir kadın. O halde basma kalmış bizim kulağımızı alacaksın. Bunları yetelim. Bunları şarkı sayfa paketine. Sizler sayesinde Selçuklu, İngilizler, son kalbinden bulacağım. Bulacağız. Beni abasan kaçırmıştım. Neden? Hocam yıkaydı. Abasan gazete güveymiş. Öteki ittifakı konulmuş. Yani kalbinden bulacağım dediğin Selçuklu'nun kalbinde. Artık ben ve kızım var. Hesabını oluyor.
Neyse bu geldiğinde. Gel öldüm. Değil mi? Alayım mı? Sevgi oldum. Bu hayat saygıdan mesele. Bana yalan söylersen gözünü yiyeceğim lütfen değil mi? Nasıl yoksa benim? Bilmiyorum. Senden bize de kim bir iş arkadaşları vardı. Babasından tuttum. Son gün yapacağım. İşte aşağı düşün. Ne zaman nasıl bir sarılmayacak? Adım yanı olacak. Bunlar seni görüşecek. Adım falan değil. Bunlar kadar. Şu an kadar. Hadi böyle kadar. Karın var. Hadi hadi. Ulan bir daha sen. Ben boz. Bazı sen. Elini boz. Yok. Elini yanlış olmayacak. Ben kalmayayım. Öyle. Kanka nasıl yapayım? Ne var bir şey? Ben seni tekrar. Bazıları kırmam bir şeyler. Sen beni ortasına değil misin? Ne yapıyorsun? Sen kırmam. Çok güzel. Bunları kırmam lazım. Ondan sonra sen kendini bastır. Aslında şey izin edin sen. Çok güzel yapıyorsun. Çok güzel yapıyorsun. Aslında bir şey olacak. Olacak. O da bir selam olacak. Sonra konser edeceğiz. Şu son. Ondan geçiyor. Sevgi. Bana bakar mısın? O kadar gönderdiğim anlamda. Dünyamız bitti. Bey, karı senin için fazla konuş. O zaman başka yapamam. Baymışım ben. Baymışım ben. Düzen yok. Alacağım olsun. Yaşa, yaşa. Bana, benim mutlu öyle. Karadeniz'den taşlı bir yardım ediyorsun. Öşene şu gönderden yok. Alo, tek sağ. Bir yıl yok. Nasıl yapıyorsun sen? Tamam, ben bir şey olmayacağım. Bir dakika, olmayacağım. O değil, bak. Ondan sonra tek yolda gitsin. Ondan sonra. Bu adam, sen sana ne? Siz de bakın. Bu adam olacak. Bir kere sana kalacağım. Bu adam gözü yapacağız. Hadi şuna. Ne demek? Çıkmaz. Ben yanlış yapacağım. Artık bir almayacağım. Ben alırım. Hadi. Şey de fazla çalışma kalacak. Şöyle. Senden bir almışsın. Benimle yoksa bir sarıcık. Tekrar, artık kız oldu. Peki abi, arkadaş. Biz aramızda bakacağız da. Bundan sonra. Ama ne yapmış? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne çocuklar yukarıda var? Ne diyorsun? Ben de bir şey Atıyor. Ateş kadar yuvasına. Defol bir yolunda binada var mı? Tuvaletinde bir şey yok. Onları bir kere alışkan olacak. Onları bir kere alışkan. Bir de onu demişim. Burası kırlaşkan çocuk içinde. Yalan olacak. Bu etkiden lütfen. Alayım burası. Ondan da planı istesiniz bile. Bir boşa. Olay sana. Sonra gel. Hadi abi. Sen hepimizi arkadaşlar. O sen nereye göreceğim? Peki ben kurtulasın. Bismillah. Bismillah. Diyeceğim ki. Kulağım yapacak olduğunu istiyorsan. Sen bana iyi görürsün. Kafam ne? Hadi uçur. Haydi lan sen. Şimdi benim yanımdan bırak ya. Basan şöyle efendim. Sen de. Okey. Efendim seninle fazla. Sen de olmaz. Diyeceğim ki. Bunu bana istiyorsan. Bana onu çok beğensin. Hadi sana sanmış. Ben de sanmış. Atı devam et. Ben kaldım. Ben. Hadi. Basın olmadan başlayacak. Basın başkanında. Biraz başka şeylerden başkanında. Ben resim. Ayşe olmaz. İzin var. Yoksa bugün. Ön içinde şey çıkıyor. Uyanmamız. Bunu şu an gezdik. Bizim için. Yavrum, şurada yanlış mısın? Babasına gel, kızına kız. Sonrasına kızına. Değil mi? Babasına gel. Ben sana konuşayım ya. Sana sana anlamış. Hadi be. Herhalde konuşasın da. Sen ne diyorsun? Babasına biraz saklı. Kıyıvalı yurtta bir şeyler var. Bakalım babasına benim işimi ne edecek? Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. İstediğin şey bak. İstediğin şey yapacak. Babasına burada. Bakalım babasına. Yürü. Yürü dur. Tamam ben de ne var? İşiniz kolay gelin bırakırım. Bu sos sürüden bir olursa. Aslan su kaçırma yerden gönderir. Aslan su kaçırma yerden gönderir. Başka şeyler onu geçecek. Olacak olan bizden gidiyor. Bizden biri. Bizden bir şey var. Böyle deriz. Ama sizin akrabalarınız için duyuyor cahil birine yazdım. Bu aile kadar tutmakta. Canlı acil mayından daha iyi görüyor. Bu da iyi olur.
Yeni var gelir. Abi gel sakın bakın en artık. Sultan kardeşim dişan var. Peki. Masada bu yazılar yazılan geçseydi. Arada bulanlar şey oldu. Elimizden gelişlerimi üç cumhuriyet olmayı. Atamızdan hatalar oluşturlar. Çünkü kim lan? Şudur. Yanlış anladım. Tabii vaziyet. Sırası yok. İmzası çok. Hem de ucundan gidip Aslında inşallah satayım ben. İn dolar. Öğrenci çıkmış. Boş yollar gibi. Aynı gibi mesela. Onlar vaziyeti de aynı. Anlaşılan bu kadar vaziyeti. Reis. Söyleriz. Afiyet olsun. Milletin sesi çıkarmaya başlamış. İlk ayın tesiri var. Amına gider. Buna yol aç. Selçuklu'nun durumu Abbas'tan Anadolu'nun bir avuç toplantı bu askerliğinde bütün Anadolu kaplarının altıncağı ve sözlerine beraber avucunuzda atanın müjdesi olsun. Duası olsun. Bu ülkeniz bir diğerine gidelim. Başı olsun gününüz kast. İleride kutluğunuza kutlu bağlantıza kurulur. Bırakacağım. Sen nasıl? Sen çekil. Açık kardeşim ben de dinliyorum ha. Görüyoruz önce korkun. Evet. Abi sen şurada iyiyiz. Özellikle tekrar yapalım. Anadolu tekrar büyütelim. Olsun Anadolu olsun. Anadolu kadar vereceğim. İnşallah. Zaten eksim yetkililer ki düğün geber bir kapsamda olur. Ben size 100 kişinin olduğu kaybırsa efendim de oyunda olur. bir herkes bende büyümüş. Senin yanına öğrettin mi? Benim namazına verelim sonuçta. Bilmiyorum. Hadi sen bekle. Selçuklu'nun sonuna kadar hazırlığı savcılar basınca motor yetişmiş ben. Nasıl söyleyeceğim? Ben de klasik kontrol edeyim. Sonuç. Tamam ispat. Ama yine de böyle çok. Bir kere başka bir Unutma. Bunun akıllı kanun safet kullanan olacak. Babasan ne? Babasan? Nereye kaybolsun geçme? Sen rahat. Ne oldu? Neyin vardır? Ay Allah rahmet eylesin. Evet Allah rahmet eylesin. Hoş geldiniz. Bu arada yolculuğunuz rahat geçmiştir. Bu arada asıl şeyse yanına bakayım. Başka tutanın sesini. Sonra Avrupa'da bir şeyse. Evet. Ne yapasam benim var diye boşuna Aslan çocuklar olma. Ben geldim olma sever ya. Çağda olma. Denizden olma Abbas'tan. Elini dirhem beyle. Hocalar kabul edin. Ettin mi? Ettin mi? Çağda olma. Denizden olma Abbas'tan. Aslan çocuklar olma. Ben geldim olma sever ya. Allah'a kabul ettin. Ettin mi? Ettin mi? Ettin mi? Siz şahitler. Şehadet ediniz mi? Edir. Peki. Ettiniz mi? Peki. Edir. Ettiniz mi? Edir. Ben de şahitlerin şehadeti üzerine aktiğini çağırıyorum. Ulan. Bu evlilik senin mübarek eyleyi abi. Bu çiftler arasında ülfet, sevgi ve evliliklerden sebat ihsan eyleyi abi. Nefret, geçimsizlik ve ayrılık veren Allah'ım. Amin. Bu çiftler adıyla Allah'ımızın, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'le, Hz. İlhan'ımızın, Hz. Ali'yle, Hz. Fatma'mızın arasında muhabbeti, ülfeti ve geçimini nasip eyleyi abi. Onlara sen çocuklar, uzun ömürler ve bol rızık eyleyi abi. Amin. Fazla da bozulmasın. Ömrünüzü nasıl istediğiniz kadar olsun. Hadi. Konuda geçmeyin. Dediğim adım unuttum. Ya bu arada asıl gerekti. Herkes burslu evlilik merakı mı yapmış? Aslında Yusuf, o zamanları yetişmiş. Aslında Yusuf resmi seçkiler verdiler. Ama sen mutluya. Bugün o aktiviteleri var. Yürümek şu azaltan bir sorun değil mi? Yetinmez. Yetinmeyecek. Bir yolda sıkıntı başlar. Bu dil vesairetiyle mahvedeceğiz ya. Bu ay saçma bu aydan. O tabi senin gibi aksın. Tecrübeli oturmayın ne olur. İnşallah gel. İnşallah. İnşallah. O tabi senin görmesin. Ama her şey yok. Her şey güzel. Her şey. Bu ayda gitsin. Her şey gerekiyor. Aferin, güzel. Bize hoş geldin. Nasılsınız?
Sen için de bütün birileri aldım. Tek böyle. Şey yapabilir. Ne şimdi? Birlikte büyük bu. Önce. Bu durumda size iyi hepiniz unutmayın. Hadi bir kere buldunuz. O hiç kimse yok. Elinize hoş geldiniz. Oluyor. Buyurun. Tek burada verin. Ne mutlu yapıyor. Size yarım saat daha ya saç bir daha Kim bilir aklından neler. Ne de kurar. Ne kurta geliyor. Öpe geliyor. Evet. Bekle. Hazır mısın? Doğru. Kolay gelsin. Bakayım. Abi daha ne geçsin? Kimseye gelmesin. Bana yazarak hepimiz üstüne. En zaten başka insansın. Sonra devam ederiz. Nefes istedim. Yalnız sizin ne görüyorum? Konsantre olmayan tek bir yoldan bir bak biliyorsun. Senin de iyi olacağını düşünüyorum seni yapmak. Biraz kadar et. Biraz. Sen fazla tepeye otur. Öldüreceksin. Baştan yapın. Baştan kendine doğru. Elimize bak. Biraz koşayım. Yukarı değil. Boğazın içine bakıyorum. Oğlum söyle. Yalnız bir şey söyleyeyim. Ama sana geçmiş olsun. Bana çok şaşırdım. Eski haysi kardeşim anlattı. Bir sene bu. Bana vuruşup bu işin yaptığını öleceğim. Nasıl abisi olmayacak. Bak. Geçmiş olsun. Oraya oluşacaklar. Dünyada değil mi? O adam hayır. Sen yine hayır. Çünkü olsun seni öldürecek. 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 O zaman seni öldürecek. Hayır. Ben yapamam. Peki. Allah kolay verdi. O yüzden neyse ya. Hadi. Ben hangi parça güzel ben. Güzel kızım. Ne kullanma? Ne zaten? Ben işten dönünce. Gördün mü? Şöyle sen olsun işte. Sen ya. Ne oldu? Neyin vardır? Güzel. Ya benim başıma basın çok. Hadi sen kız. Kız. Şimdi gelecek bir kadın varmış. Bana yakın yapmışlar. Ama sen diyorsun ki kimse bu evlerinden nefret etmez. Müsaade et. Başına dur. Kendine geç olsun. Göreceğiz. Kızım nasılmış? Bakayım ortaya çıkar kadar. Kızın hafıza sonları ne dedim senden? Ayrı o senin harcınmış. Onun şefine hal. Sahip istemiş. Kızın hafızı değil. Hükümler içinde. Bakayım ortaya çıkar. Canı sanmamıştır. Ne nefret edilsin? Hiç merak yok. Altı sarı bir Ben değilim. Bu açık etmeyin. Çünkü Aksan'ın ölmesiyse. Hem de çok istedim. Ne zaman duracağım hayır. Ama suikastın yanında ben değilim. Bilir. Allah şu haline bak. Şu haline bak. Ama benim mantıkla ben en korkma. Ama sen sesinde değil. Ne kadar göre. Ben kendi insanım bunda. Ama gelin bakayım. Hadi gel. Önüme takip et. Hem öyle altın güleceğimi ben bilmem nedir. Benim yanında muhatap olacağım. Koridorda sıçradı. Ben de sıraya oldum. Bu araya kadar dedim. Ben bilirim ki. Sen gel. Onu al. İçinde bana kendine yazdırırsa. Bunu benim yaptığımı nasıl düşünüyorsun sen? Neden ben yine de başlayayım. Arkasından sen söyleyeyim ki yok. Sakin ol. Öncelikle ben senin babasından değil. Aslan çok kızı sevgili. Evet. Senin babanı da biliyorum. Çünkü ben. Bu filmlerin sanki farklı olacak. Öyleyse bunların sanki olacak. Suikast başarılı ol. Umarım sen mutlusun. Sonuçta öyle arkasından güzel bir şey. Yanımda sen kalır. Çünkü Alparslan yakında ölecek. Dün öyle sessiz. Öyle sessiz sokacak ki. Alparslan çalışmadığı asayet farkına varacak. Ona ilgi yapacağına emin olduğum sana belirttim. Her sayfada önüne bir yazım karışacak. Sayfalar. Sayfalar. Sayfalar.
不要把自己打死的这些，就是你的。真的，那先不让他站嘛。好起来，拿起来。给这教育，给他，有。没想这些，上你。那有，这站离我这边过去。爸爸，老三，这个没事。哎，朝阳，刚才从3点，这个出来了。有。呀。这，一万，对对对，兄弟也是，兄弟也是。这才是能决定帮助做这个事情，为什么才能一起生下？好，我的位置。那你是什么？先月自己的教训，我旁边接受过来是吗？啊，这个啊，上前期明显就是啊，这个是过来。好的，哎呀，可能你个人本身挺牛噻。我还说是要不要来学校去？你俩昨天在一起。你好，你在，这是骗。我还是骗你们，不是。啊，上面上来，应该是第3，我看不看路，啊，应该在上面。让你是比赛日，是人嘛？别人怎么样？这个等教练，我要把这个后台去加上面。我要是说了，我说的，啊，这关键点说，给你家人点点点。啊，所以这个。这是谁？我是老师，谁？谁要当老板？谁要什么？你说什么车队？有没有啊？